Kardom Karbi Anglong pini nili puthot bang tholon nang litum kelang bom mate kaching hona channel Karbi teach 2.0 along lapen nilimen ke kadu kavita chini lon nilimen laki Avinas Teron lapen non kelang bom nang litum la Karbi teach 2.0 YouTube channel long jong Akimi lang pelte pada depin penalitum subscribe igon lapen adung het belajan tu dui daktan nalitum berpon igden la lo pelte monon pini li kape ka video le upload tame nalitum kelang long da prang ye fan lo lapen pini video puthak le chithan pon lo nang pini video puthak lake PM Kisan jola soputhak lasi berta ki melo kadu ka fanta non la kiban tumhanta la pen non Akimi joko son se planning mala soputhak kanili la so video long nang li tumhanang than pachini ikpo lasinali tuman tuning rilo video ki cheng pen kijut an kilai fansi la pen video nali tum ka an ma share un share igon la pen penang an Karbi Anglong ada aratum ta pachin nang lasin non la koson se planning mala banali tum la so video long thek polang po intro lang igon la pen video le chengpon fitlo nang tangte intro lang igon lapen nili laso PM Kisan aphuthak aprang ta upload etlos tame nili akonon nang ki 1p2 bangke ingsi update long thu sinili la PM Kisan laso puthak update 1p2 iglo lasila dak toklo nali tum la deadline bang nali tum dak lang pon igon mate pore pon igon nili aprang ta nali tum hanang ke thano jong sa ali nali tum che endun thulang polote lapen aprang prang ke long tang laso abang phitum pustame EKYC dak complete pleti ke nali tum verify kuri reti ke naswali bange long lelo pulo lasi non mo nangkili ya chiklo la 31st July si last lo la EKYC adet bangke lapen aprang bangke la bang puthek thelo stame mo chiklo la judet pola nali tum la EKYC le nali tum verify pustame verify long lelo lapen non prabjingi afansinali tumhan nangka tuning rilo la ale jong si endon lang polote endon tulang polote bate chipalong don tulang polote lapen aprangani li polok te bokhet nali tum CSC center common service center long dampen nali tum EKYC bang nali tum hadak pen le Aadhaar card pi pen nali tum EKYC OTP base lang nali tum verify non la pula nali tum ale long tupo la pen dak online dak verify bang dak bang la so portal long amat bang haidolang la pen nili ako ingsi non het jong West Karbi Anglong mate Karbi Anglong East Karbi Anglong la dak pen information mate notice na ki pilas bang so aputhang nili non napik lang pon ikpon nali tum phan la pen nali tum la thekloi non het jong la Karbi Anglong autonomous council pen kapachini alam the bang la helo nali tum pena ana bang phwa bang phitoma nali tum theklong ikpo mate langlong ikpo ta hailo lasi langlong that wai fit stame nilia ko dak na piklang tuning mas na piklang thu iglo laso aputha ga bang lapen kachin ne tum kelang long le tum do ta helang mene rong atok lai hui tume lasnali tum jongsi kelang long tang lo pustame nali tum kal mala video share ik tha Karbi Anglong adang is West Karbi Anglong adang pachini et nang lapen ale pachipa long dun thuna je na so puthak lo lapen ni lidang the thini alam sadak pen porhe pon pi ikpo athemada ke tok ta Karbi alam se tok lapen athaksi nali tum thekloing government of Assam office of the additional director of agriculture health Karbi Anglong autonomous council dipoi hin pen lapen saikati ki arat afan kapachini yala so puthak lo labangso pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang ke do PM Kisan scheme pen awar sai ke long dun abang phiatum afan kapachini alam the lapuson helo non pen la sawar sai ke longji afan PM Kisan aprotel along bank account Aadhaar card number ke thap lapen KYC ke do kenang sot ya la PM Kisan scheme pen warsai ke long atum afan Aadhaar card lapen bank account lahai Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along ke do district agriculture sai kam along ke do PM Kisan cell puya
kalite tibok het kido CSC Common Service Center along pader de pin pen wo signify 29 arni 2022 aningkan angbong kijok edji afan chuningri ponlo lahelo ladak lasan se to iglo la 29 wo sig 29 la so chiklo si nalitum achiklo mane adet sinalitum bangela tibok het CSC center long dampen Aadhaar card la pen bank passbook si pon sinalitum madak KYC bang complete ang po la pen ang bong ki jog edi afan si chuning ripon lo la pen claim cleared pulote eprang kilongji atangka long lelo yala helo ki tok bang sinang nali tumjong si KYC complete play pulote na so tangka bang along pon pidet po la so pen anpar ta warsai kilong dun abang phi tum afan kachuning ri kangtung alam the laki PM Kisan scheme warsai kilongji apun acak kedo abang phu mate kachuti ki atom PM Kisan scheme warsai longdun delang pulote alang litum tibok het common service center along ason amung alo Aadhaar card la pen bank passbook xerox alo chipon pen PM Kisan portal along men kache thap long awarsai chu en longji lalo dak la PM Kisan kavedat abang phi tamanta engsi birta kimil ladak la sinali tum ta jong sinon ako awarsai chu en dun thulang la Akimi jong si apply bul tanal tum common service center long ba homri dam vegnang po frabjin pen homri dam igol la pen documents ke nai bandak bank passbook xerox alo la pen Aadhaar card lahai hinali tum dak pi ignang po mate pon ignang po ya lalo pol tanal tum Akimi ta apply tulong po la so puthak ang ton alam ka chini ji afan agriculture extension saipu agriculture department saipu district agricultural saikam saipu along kachetong ji afan pachini lo Karbi Anglong district of afan kachetong longji adim district agriculture asai hem along damigo lapen PM Kisan sel along damigo lapen da mobile number da pi pon lo lapen email ayu ta pi pon lo lapen dak agriculture circles lapen agriculture department sai pu mobile number to dak pi iglo number 1 labang Karbi Anglong aphan lo lapen number 1 bang lomba jong agriculture department agriculture development circle bangke alangli ake happy la prebi tishopi la number dolo lapen number 2 hawra ghat long bangke rastip ka third ho lapen bukulia long bangke rupees warti mung lapen samilang so long bangke nali tum dak thek pon long pa men lapen dongka mukam long bangta dak ser jalin hon cp la so mobile number do thailo ladak nali tum jong sela so allo naing pulte nili phanang contact go nili whatsapp long sta men nang send ikpon nali tum pha lapen west card biang long ta son thak thak sida mobile number ta pipon thailo la seola akiban tum bangke krabjen penjong se ale chepalong dun thulang pulote nangli tum te bokhet la CSC center long damigo lapen KYC bange complete damigo mate verification damigo lapen non Akimi atum talo la bank passbook lapen Aadhaar card cheponsi CSC center mate common service center long damigo nalitum apply damigo Akimi bangke mobile pen bang non online facility bang dak pipelang la mobile pen bang stamin nalitum la computer mate CSC user mate ID latum alang litum ki dotum bangke apply uni jo la hello alam bang si jong se mobile pen tamu update bang lo pulte nili dak update nang pi pol la son thak video kilang long bo mi afan nalitum la Karbi 2.0 YouTube channel bang subscribe ikon lapen belarjan ta berik denol la son thak update long veri afan nasi pinia video long malan chalo dumi thakme kadoka ve Karbi 2.0 YouTube channel kilang ra duan fan stame nilhin pen Kardom